Arme. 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 Eta. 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 Tänka. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Starf. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Sal. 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 Þjóð. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tjá. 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 Ermi. Ermi. Eta. Eta. Tengja. Tengja. Þar til. Þar til. Starf. Starf. Íttu á. Íttu á. Sal. Sal. Þjóð. Þjóð. Nú þegar. Nú þegar. Tjá. Tjá. Ástæða. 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 Stela. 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 Hamingjusum. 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 Hæl. Hæl. Hæl.
Hæl. Hrópa. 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 Hugur. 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 Bíta. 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 Laus. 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 Stríð. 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 Ástæða. Ástæða. Stela. Stela. Hamingjusum. Hamingjusum. Hæl. Hæl. Hrópa. Hrópa. Hugur. Hugur. Bíta. Bíta. Laus. Laus. Stríð. Stríð. Bekk. Bekk. Bardaga. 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 Einhverstaðar. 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 Hluti. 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 Setning. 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 Stormur. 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 Bráð. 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 Kerti. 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 Skin. Skin.
Skin. Skin. Útbreitt. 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 Stigi. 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 Bardaga. Bardaga. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Hluti. Hluti. Setning. Setning. Stormur. Stormur. Bráð. Bráð. Kerti. Kerti. Skin. Skin. Útbreitt. Útbreitt. Stigi. Stigi. Samningur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vakna. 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 Himinn. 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 Til. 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 Einkennisbúningur. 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 Kallkyns. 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 Stoltur. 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 Virði. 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 Kurteis. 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 Samningur. Samningur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vakna.
Vakna. Himin. Himin. Til. Til. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Kallkyns. Kallkyns. Stoltur. Stoltur. Byrði. Byrði. Kurteis. Kurteis. Ræða. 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 Banka. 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 Lyfta. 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 Áskorun. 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 Íbúð. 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 Ritgerð. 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 Ljóð. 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 Þorp. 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 Tapa. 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 Ræða. Ræða. Banka. Banka. Lyfta. Lyfta. Áskorun. Áskorun. Íbúð. Íbúð. Ritgerð. Ritgerð. Ljóð. Ljóð. Þorp. Þorp. Tapa. Tapa.
Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hlutfall. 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 Umhverfi. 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 Hátt. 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 Klefi. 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 Áhersla. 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 Brána. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Merkja. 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 Ramma. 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 Búa til. Búa til. Hlutfall. Hlutfall. Umhverfi. Umhverfi. Hátt. Hátt. Klefi. Klefi. Áhersla. Áhersla. Brána. Brána. Brjóta saman. Brjóta saman. Merkja. Merkja. Ramma. Ramma. Vavi. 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 Fjarlæja. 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 Vitlaus. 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 Landamærin. Landamærin. Landamærin.
Landamærin. Sjastniðin. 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 Tækni. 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 Fyrirgefa. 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 Inntak. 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 Tónalegur. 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 Óvinur. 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 Vafi. Vafi. Fjarlæga. Fjarlæga. Vitlaus. Vitlaus. Landamærin. Landamærin. Sjastniðin. Sjastniðin. Tækni. Tækni. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Inntak. Inntak. Tónalegur. Tónalegur. Óvinur. Óvinur. Flæði. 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 Óformlegt. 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 Virkur. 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 Renna. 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 Nagli. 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 Hætta. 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 Skína. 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 Latur. Latur.
Latur. Latur. Þó. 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 Gera. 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 Flæði. Flæði. Óformlegt. Óformlegt. Virkur. Virkur. Renna. Renna. Nagli. Nagli. Hætta. Hætta. Skína. Skína. Latur. Latur. Þó. Þó. Gera. Gera. Netto. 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 Málmur. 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 Flókið. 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 Satt. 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 Lána. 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 Öðruvísi. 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 Samþykkja. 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 Sammála. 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 Markfalda. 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 Netto. Netto. Málmur. Málmur.
Flókið. Flókið. Satt. Satt. Lána. Lána. Öðruvísi. Öðruvísi. Samþykkja. Samþykkja. Sammála. Sammála. Margfalda. Margfalda. Ákæra. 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 Málfræði. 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 Venja. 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 Endanleg. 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 Kvarta. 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 Vonsvikin. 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 Byrja. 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 Tímaritið. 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 Tugi. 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 Sveifla. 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 Ákæra. Ákæra. Málfræði. Málfræði. Venja. Venja. Endanleg. Endanleg. Kvarta. Kvarta. Vonsvikin. Vonsvikin. Byrja. Byrja. Tímaritið. Tímaritið. Tugi. Tugi. Sveifla. Sveifla. Kröku.
Krukku. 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 Loki. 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 Menning. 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 Öld. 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 Hvar? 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 Mistakast. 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 Fjársjóður. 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 Skemmtun. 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 Þjófur. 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 Uppbygging. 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 Krukku. Krukku. Loki. Loki. Menning. Menning. Öld. Öld. Hvar? Hvar? Mistakast. Mistakast. Fjársjóður. Fjársjóður. Skemmtun. Skemmtun. Þjófur. Þjófur. Uppbygging. Uppbygging. Undirstöðu. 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 Ferð. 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 Kenna. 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 Skulda. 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 Skulda.
Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Markmið. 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 Hvítkál. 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 Rusl. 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 Brenna. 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 Nema. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Ferð. Ferð. Kenna. Kenna. Skulda. Skulda. Taka þátt. Taka þátt. Markmið. Markmið. Hvítkál. Hvítkál. Rusl. Rusl. Brenna. Brenna. Nema. Nema. Nál. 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 Skattur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Skartgripir. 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 Klerk. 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 Kasta. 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 Þrumuveður. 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 Andardráttur. Andardráttur. Andardráttur.
Andardráttur. Snyrtilegur. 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 Veðja. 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 Nál. Nál. Skattur. Skattur. Átta sig á. Átta sig á. Skartgripir. Skartgripir. Klerk. Klerk. Kasta. Kasta. Frumuveður. Frumuveður. Andardráttur. Andardráttur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Veðja. Veðja. Höfuðborg. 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 Klifra. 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 Vináttu. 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 Heimskur. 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 Fullorðinn. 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 Höndla. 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 Þrætt. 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 Auður. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Árás. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Klifra. Klifra. Vináttu. Vináttu.
Heimskur. Heimskur. Fullorðinn. Fullorðinn. Höndla. Höndla. Þrædd. Þrædd. Auður. Auður. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Árás. Árás. Forðast. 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 Glæpur. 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 Einmana. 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 Hæð. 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 Sápu. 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 Háskóli. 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 Drulla. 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 Op. Op. Tilfinning. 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 Þvottahús. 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 Forðast. Forðast. Glæpur. Glæpur. Einmana. Einmana. Hæð. Hæð. Sápu. Sápu. Háskóli. Háskóli. Drulla. Drulla. Op. Op. Tilfinning. Tilfinning. Þvottahús. Þvottahús. Röð.
Röð. Röð. Röð. Tefja. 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 Þétt. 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 Æsku. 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 Ævintýri. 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 Verkalýðsfélag. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Geisla. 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 Móta. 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 Eiturlif. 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 Röð. Röð. Tefja. Tefja. Þétt. Þétt. Æsku. Æsku. Ævintýri. Ævintýri. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Draga úr. Draga úr. Geisla. Geisla. Móta. Móta. Eiturlif. Eiturlif. Skipta. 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 Sjón. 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 Ósegur. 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 Viðgerð. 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 Viðgerð.
Tilsneiku. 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 Þægilegt. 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 Au. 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 Rum. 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 Járnbrautum. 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 Vaxa. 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 Skifta. Skifta. Sjón. Sjón. Ósegur. Ósegur. Viðgerð. Viðgerð. Tilsneiku. Tilsneiku. Þægilegt. Þægilegt. Á. Á. Rúm. Rúm. Járnbrautum. Járnbrautum. Vaxa. Vaxa. Villa. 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 Samtals. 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 Duglegir. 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 Undir. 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 Æfa. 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 Staðbundin. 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 Húsgögn. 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 Saga. Saga. Saga.
Saga. Meðan. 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 Hósti. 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 Villa. Villa. Samtals. Samtals. Duglegir. Duglegir. Undir. Undir. Æfa. Æfa. Staðbundin. Staðbundin. Húsgögn. Húsgögn. Saga. Saga. Meðan. Meðan. Hósti. Hósti. Framundan. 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 Maga. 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 Eitur. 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 No. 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 Lög. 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 Alvöru. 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 Endurtaka. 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 Vopn. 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 Hella. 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 Skoða. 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 Framundan. Framundan. Maga. Maga. Eitur. Eitur.
No. No. Lög. Lög. Alvöru. Alvöru. Endurtaka. Endurtaka. Vopn. Vopn. Heilla. Heilla. Skoða. Skoða. Engill. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hæfileika. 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 Beta. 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 Skipstjóri. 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 Án. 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 Forvitin. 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 Lofa. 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 Vinna. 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 Fjórðungur. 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 Engill. Engill. Hætta við. Hætta við. Hæfileika. Hæfileika. Beta. Beta. Skipstjóri. Skipstjóri. Án. Án. Forvitin. Forvitin. Lofa. Lofa. Vinna. Vinna. Fjórðungur. Fjórðungur. Efni.
Efni. Efni. Efni. Sérstakt. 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 Tilkynna. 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 Hrár. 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 Samfélag. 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 Ættingi. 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 Útsending. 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 Undarlegt. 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 Bakgrunnur. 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 Fara. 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 Efni. Efni. Sérstakt. Sérstakt. Tilkynna. Tilkynna. Hrár. Hrár. Samfélag. Samfélag. Ættingi. Ættingi. Útsending. Útsending. Undarlegt. Undarlegt. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Fara. Fara. Festa. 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 Sturtu. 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 Tíma. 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 Nágranni. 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 Nágranni.
Kæru. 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 Þóku. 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 Fagna. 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 Hreyfing. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Gott. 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 Festa. Festa. Sturtu. Sturtu. Tíma. Tíma. Nágranni. Nágranni. Kæru. Kæru. Þóku. Þóku. Fagna. Fagna. Hreyfing. Hreyfing. Annað hvort. Annað hvort. Gott. Gott. Fast. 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 Fylgja. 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 Útskýra. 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 Náttúran. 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 Jarðaber. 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 Líkamlegt. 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 Minstur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig.
Æfa sig. Mikilvægt. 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 Hlýða. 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 Fast. Fast. Fylgja. Fylgja. Útskýra. Útskýra. Náttúran. Náttúran. Jarðaber. Jarðaber. Líkamlegt. Líkamlegt. Minnstur. Minnstur. Æfa sig. Æfa sig. Mikilvægt. Mikilvægt. Hlýða. Hlýða. Bending. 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 Hvenar? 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 Viðvörun. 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 Lif. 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 Reglulega. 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 Fjall. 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 Sársauki. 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 Veðurfar. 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 Þunglyndi. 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 Smiður. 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 Bending. Bending. Hvenar. Hvenar. Viðvörun. Viðvörun.
Leif. Leif. Reglulega. Reglulega. Fjall. Fjall. Sársauki. Sársauki. Veðurfar. Veðurfar. Þunglindi. Þunglindi. Smiður. Smiður. Beint. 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 Teiknimynd. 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 Eia. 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 Tvöfalt. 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 Block. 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 Framtíð. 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 Helvíti. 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 Ríkisborgari. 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 Tækifæri. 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 Herra. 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 Beint. Beint. Teiknimynd. Teiknimynd. Eia. Eia. Tvöfalt. Tvöfalt. Blokk. Blokk. Framtíð. Framtíð. Helvíti. Helvíti. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Tækifæri. Tækifæri. Herra. Herra. Þróa.
Throwa. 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 Sikla. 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 Kästkävi. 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 Kastala. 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 Tön. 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 Dagbok. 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 Skjóta. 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 Dómi. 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 Meðaltal. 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 Bogi. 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 Þróa. Þróa. Sigla. Sigla. Gestgefi. Gestgefi. Kastala. Kastala. Dögun. Dögun. Dagbók. Dagbók. Skjóta. Skjóta. Dómi. Dómi. Meðaltal. Meðaltal. Bogi. Bogi. Því. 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 Heilsugæslustöð. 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 Finnst. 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 Sýnisort. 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 Sýnisort.
Heil. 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 Æðislegt. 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 Skipa. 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 Varla. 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 Jarðvegur. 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 Grunnur. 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 Því. Því. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Finnst. Finnst. Sýnisort. Sýnisort. Heil. Heil. Æðislegt. Æðislegt. Skipa. Skipa. Varla. Varla. Jarðvegur. Jarðvegur. Grunnur. Grunnur. Rött. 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 Sjukdomar. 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 Mitte. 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 Thökn. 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 Grava. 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 Keppni. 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 Svara. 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 Hækka. Hækka. Hækka.
Hækka. Endurskoðun. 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 Meðal. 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 Rödd. Rödd. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Mitti. Mitti. Þögn. Þögn. Grafa. Grafa. Keppni. Keppni. Svara. Svara. Hækka. Hækka. Endurskoðun. Endurskoðun. Meðal. Meðal. Ná. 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 Koti. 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 Starfsfólk. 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 Skell. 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 Engin. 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 Vængur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Viss. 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 Skuld. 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 Fær. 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 Ná. Ná. Koti. Koti. Starfsfólk. Starfsfólk.
Skell. Skell. Engin. Engin. Vængur. Vængur. Í gegnum. Í gegnum. Viss. Viss. Skuld. Skuld. Fær. Fær. Heppnast. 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 Fyrirtæki. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Fullkomin. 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 Aðal. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Skuggi. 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 Jaft. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Reikistjarna. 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 Heppnast. Heppnast. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Giska á. Giska á. Fullkomin. Fullkomin. Aðal. Aðal. Annars staðar. Annars staðar. Skuggi. Skuggi. Jaft. Jaft. Hér að framan. Hér að framan. Reikistjarna. Reikistjarna. Erfitt.
Erfitt. Erfitt. Erfitt. Leiða. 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 Útsýni. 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 Sljór. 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 Brúðkaup. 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 Keppinautur. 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 Samband. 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 Neta. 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 Passa. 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 Cross. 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 Erfitt. Erfitt. Leiða. Leiða. Útsýni. Útsýni. Sljór. Sljór. Brúðkaup. Brúðkaup. Keppinautur. Keppinautur. Samband. Samband. Neta. Neta. Passa. Passa. Cross. Cross. Myth. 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 Hermaður. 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 Svo. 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 Frelsi. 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 Frelsi.
Yngri. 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 Bardagi. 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 Eldri. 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 Venta. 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 Eyðimörk. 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 Venjulega. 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 Mið. Mið. Hermaður. Hermaður. Svo. Svo. Frelsi. Frelsi. Yngri. Yngri. Bardagi. Bardagi. Eldri. Eldri. Venta. Venta. Eyðimörk. Eyðimörk. Venjulega. Venjulega. Staðreynd. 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 Heila. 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 Máttur. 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 Hreiður. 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 Átak. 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 Mögulegt. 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 Rökrétt. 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 Hrættur. Hrættur. Hrættur.
Hrættur. Veski. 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 Ull. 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 Staðreynd. Staðreynd. Heila. Heila. Máttur. Máttur. Hreiður. Hreiður. Átak. Átak. Mögulegt. Mögulegt. Rökrétt. Rökrétt. Hrættur. Hrættur. Veski. Veski. Ull. Ull. Óvart. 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 Ýmsar. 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 Starfa. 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 Flugmaður. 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 Raunverulegt. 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 Heyrnarlaus. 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 Saltur. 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 Hryllingi. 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 Sterkan. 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 Þreyttur. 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 Óvart. Óvart. Ýmsar. Ýmsar. Starfa. Starfa.
Flugmaður. Flugmaður. Raunverulegt. Raunverulegt. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Saltur. Saltur. Hryllingi. Hryllingi. Sterkan. Sterkan. Þreyttur. Þreyttur. Rúlla. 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 Hveiti. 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 Blása. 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 Hala. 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 Ríkur. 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 Tyggja. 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 Verð. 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 Mæta. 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 Ámittli. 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 Vasi. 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 Rúlla. Rúlla. Hveiti. Hveiti. Blása. Blása. Hala. Hala. Ríkur. Ríkur. Tyggja. Tyggja. Verð. Verð. Mæta. Mæta. Ámittli. Ámittli. Vasi. Vasi. Stykki.
Stykki. Stykki. Stykki. Snjallt. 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 Aftur. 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 Strax. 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 Trope. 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 Blade. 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 Aldrei. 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 Sandur. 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 Strand. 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 Þjást. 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 Stykki. Stykki. Snjallt. Snjallt. Aftur. Aftur. Strax. Strax. Trope. Trope. Blade. Blade. Aldrei. Aldrei. Sandur. Sandur. Strönd. Strönd. Þjást. Þjást. Forn. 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 Rött. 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 Risastort. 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 Fræ. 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 Fræ.
Haf. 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 Leif. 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 Duft. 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 Staða. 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 Tilraun. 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 Gestur. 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 Ford. Ford. Rétt. Rétt. Risastort. Risastort. Fræ. Fræ. Haf. Haf. Leif. Leif. Duft. Duft. Staða. Staða. Tilraun. Tilraun. Gestur. Gestur. Gildi. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Millioner. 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 Sovlante. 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 Þekki. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Tilkynna. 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 Pottur. Pottur. Pottur.
Pottur. Niðurstaða. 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 Hitastig. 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 Gildi. Gildi. Halda áfram. Halda áfram. Milljónir. Milljónir. Sofandi. Sofandi. Þekki. Þekki. Slaka á. Slaka á. Tilkynna. Tilkynna. Pottur. Pottur. Niðurstaða. Niðurstaða. Hitastig. Hitastig. Dauður. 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 Sjóða. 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 Einmitt. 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 Vandræði. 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 Lof. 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 Virðingu. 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 Listi. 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 Náungi. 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 Búast. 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 Þráður. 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 Dauður. Dauður. Sjóða. Sjóða. Einmitt. Einmitt.
Vandræði. Vandræði. Lof. Lof. Virðingu. Virðingu. Listi. Listi. Náungi. Náungi. Búast. Búast. Þráður. Þráður. Yfirborð. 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 Tvisvar. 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 Rétt. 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 Ósk. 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 Vakandi. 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 Innan. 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 Vevja. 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 Skortur. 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 Vista. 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 Kvíða. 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 Yfirborð. Yfirborð. Tvisvar. Tvisvar. Rétt. Rétt. Ósk. Ósk. Vakandi. Vakandi. Innan. Innan. Vefja. Vefja. Skortur. Skortur. Vista. Vista. Kvíða. Kvíða. Alveg.
Alveg. Alveg. Alveg. Meða. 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 Nokkrir. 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 Traust. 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 Tilheyra. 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 Líka. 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 Huga. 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 Svipað. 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 Sérstaklega. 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 Falleg. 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 Alveg. Alveg. Meða. Meða. Nokkrir. Nokkrir. Traust. Traust. Tilheyra. Tilheyra. Líka. Líka. Huga. Huga. Svipað. Svipað. Sérstaklega. Sérstaklega. Falleg. Falleg. Navi. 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 Stönk. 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 Thought. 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 Make it. Make it. Make it. Make it.
Skin. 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 Kanski. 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 Verslun. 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 Áhrif. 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 Hápunktur. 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 Kostur. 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 Navi. Navi. Stöng. Stöng. Þótt. Þótt. Mikið. Mikið. Skin. Skin. Kanski. Kanski. Verslun. Verslun. Áhrif. Áhrif. Hápunktur. Hápunktur. Kostur. Kostur. Kvikmynd. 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 Spjall. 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 Sekur. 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 Undra. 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 Mikill. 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 Útskrifast. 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 Tungu. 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 Tól. Tól. Tól.
Tól. Augnablik. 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 Viðskipti. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Spjall. Spjall. Sekur. Sekur. Undra. Undra. Mikill. Mikill. Útskrifast. Útskrifast. Tungu. Tungu. Tól. Tól. Augnablik. Augnablik. Viðskipti. Viðskipti. Járn. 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 Virðast. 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 Með. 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 Undirbúa. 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 Sal. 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 Pilla. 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 Rafmaks. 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 Eðlilegt. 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 Hlut. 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 Þyngt. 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 Járn. Járn. Virðast. Virðast. Með. Með.
Undirbúa. Undirbúa. Sal. Sal. Pilla. Pilla. Rafmagns. Rafmagns. Eðlilegt. Eðlilegt. Hlut. Hlut. Þyngt. Þyngt. Verkefni. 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 Nemandi. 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 Klárt. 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 Eik. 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 Jafnvægi. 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 Hætt. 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 Eðli. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Ákveða. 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 Mars. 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 Verkefni. Verkefni. Nemandi. Nemandi. Klárt. Klárt. Jafnvægi. Jafnvægi. Hætt. Hætt. Eðli. Eðli. Rugla saman. Rugla saman. Ákveða. Ákveða. Mars. Mars. Laukur.
Laukur. Laukur. Laukur. Jarða. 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 Hort. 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 Upphátt. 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 Blindur. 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 Blessun. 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 Herferð. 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 Skordýr. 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 Slys. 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 Jörð. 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 Laukur. Laukur. Jarða. Jarða. Hort. Hort. Upphátt. Upphátt. Blindur. Blindur. Blessun. Blessun. Herferð. Herferð. Skordýr. Skordýr. Slys. Slys. Jörð. Jörð. Hraður. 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 Höll. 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 Nauðsynlegt. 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 Kafli. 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 Kafli.
Umfang. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Merki. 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 Úlingur. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bilið. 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 Hraður. Hraður. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Kafli. Kafli. Umfang. Umfang. Í staðinn. Í staðinn. Merki. Merki. Úlingur. Úlingur. Bæta við. Bæta við. Bilið. Bilið. Pakki. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Öðlast. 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 Minka. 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 Eiður. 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 Verð. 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 Framleiða. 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 Hæfni. Hæfni. Hæfni.
Hæpni. Aðgerðalaus. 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 Spenntur. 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 Pakki. Pakki. Á bak við. Á bak við. Öðlast. Öðlast. Minka. Minka. Eyður. Eyður. Verð. Verð. Framleiða. Framleiða. Hæpni. Hæpni. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Spenntur. Spenntur. Jafnvel. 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 Vondur. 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 Hugrekki. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Samskipti. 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 Kannski. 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 Batna. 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 Dagblað. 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 Skjal. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Jafnvel. Jafnvel. Vondur. Vondur. Hugrekki. Hugrekki.
Skiftast á. Skiftast á. Samskipti. Samskipti. Kanski. Kanski. Batna. Batna. Dagblað. Dagblað. Skjal. Skjal. Gistiheimili. Gistiheimili. Reynsla. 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 Opinber. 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 Umræðu. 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 Festi. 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 Dælt. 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 Herin. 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 Rant. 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 Áhuga. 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 Dómari. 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 Minneháttar. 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 Reynsla. Reynsla. Opinber. Opinber. Umræðu. Umræðu. Festi. Festi. Dælt. Dælt. Herin. Herin. Rant. Rant. Áhuga. Áhuga. Dómari. Dómari. Minniháttar. Minniháttar. Melungs.
Melungs. Melungs. Melungs. Staður. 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 Frekar. Ímyndaðu þér. Mannfjöldi. Sækjum. Vísvitandi. Dæmi. Met. Melungs. Staður. Frekar. Ímyndaðu þér. Mannfjöldi. Sækjum. Vísvitandi. Dæmi. Met. Musteri. Musteri. Grunnatriði. Sviði. Sviði. Birtast. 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 Birtast.
Uppgötva. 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 Góðgerðarstarf. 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 Heiðarlegur. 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 Her. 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 Menta. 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 Þykkt. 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 Musteri. Musteri. Grunn atriði. Grunn atriði. Sviði. Sviði. Birtast. Birtast. Uppgötva. Uppgötva. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Her. Her. Menta. Menta. Þykkt. Þykkt. Tilgangur. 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 Örlítið. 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 Svæði. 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 Rómantísk. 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 Beja. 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 Breið. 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 Viðurkenna. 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 Laun. Laun. Laun.
Laun. Deila. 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 Feimin. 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 Tilgangur. Tilgangur. Örlítið. Örlítið. Svæði. Svæði. Rómantísk. Rómantísk. Beya. Beya. Breið. Breið. Viðurkenna. Viðurkenna. Laun. Laun. Deila. Deila. Feimin. Feimin.